Niphai 10 arni anerlo porphai 2 apor malom Paklangso LP School ahem achatai along Congress, ASDC lapen BJP asong along kedodun arat atum amethang methang asong along pen che-osi APHLC asong along kachingbedun. APHLC Bokajan LA amaiphu Samson Teron pen kachepahemphupon amei along alohi sarpo aman pen retired IAS J.I. Kathar chetongdun. Anparta Bapuram Terang, Kursing Timung lapen penang an song along arpu kedo atum chetongdun. Mei along lakha 22 Sarupathar constituency angkang pen bang 300 sose BJP, ASDC lapen Congress asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdunlo. Lapen kevangji MAC kilik ahut APHLC asong pen Bapuram Terang aphansi pathurdunpo. Lasi ke-ongdung avote pira APHLC asong aphan pahaisi Sarupathar constituency angkang apharman kapachingthur asai lar nangpo. Lapen ke keduk kelak atum paprangdunpo pusi lamjaipon. Lapen retired IAS J.I. Kathar pen Karbi Anglong aron mate Sixth Schedule alam rong asar atum ajakong alam lapen hemprek kangthim alam klardak pen than pajirponsi mei mesen pen pachunponlo. Bokajan LA pen nelitum kamatha Bokajan abang anat haji mahai hem ake. Bokajan pen la Deopani anparke nelitum hai-etji pusi kamatha. Nelitum theklonglo ke pini di, nangtum pu-an jo monit ke-ong di, theklonglo ke. Lason thai selo, lapu la Bokajan LA area an ke lason thai selo. Lapen nelitum klemchot asonte Deopani ta kehaiji angring do. Nelitum ason kepine do, dak ta kehaiji angring do. Lapen Bokajan ta ilitum aphrang pen klem thek asonte, hala keche atum amen than-et asonte ilitum haidetji apotlo hadak ta. Na keche atum amen kethanji abang, council do klemkledetlo, objection kipidunji atum abang ta ong-edet arokom. Congress atum anta nangdunthu-etlo. Lapu jo, pini ke. Ade Sarupathar, ladak ke nelitum Sarupathar kachedandunpo, lapen kachedandunji ta nelitum la alangli Bapuram Terang akehai aphansi parjapdundet ta theklo. Non mat ke neli parjapdundetlo puke punodaklo athema election hala abang nanglelelang, code of conduct nanglele, ako pine case ta dolang nelitum kachedandun. Isi a-case dolang lapusi pudetdetlo pini amat ke seta alangli final asonlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.